Hi folks, welcome back. I'm Ant, and today I'm playing Steins Gate again. And I'm going to crack on straight with the story mode. Can't quite remember what happened last time, but I say story mode. I mean, it is a story. That is all. That is the only mode there is. Interpreter rendezvous. I can't quite remember what happened, but we'll give this a try. Let's see this again. How this goes. It's dark by the time we get to the lab. Excellent. Okay. Normally less than a 50-minute walk, but since we had to stop a few times to let Lukaku rest, it ended. Oh yes, this is it. What is it? We have a computer. We have a very large and heavy computer, I believe. And the young man from the shrine is helping us carry it. I think that's the general gist of this. The young man who looks like a young girl. We made it. Only just. I think it's the computer we're carrying. It didn't look that big and heavy to me, but. But we're out of breath. And then Lukaku passes out. Oh god, this again. Never confused. It's so disappointing. Ah, but is the window open? Like it usually is. Now, can you just help me carry this incredibly heavy computer up these stairs, please? Grant me thy power. I'm gonna say it's gonna be Mushi. I can't remember her name now. Muri. Oh, it's Kurisu. Close. Ah, there we go. Miori. Only just. She's going to notice the computer soon enough. She was after one as well. Part-time warrior. Oh god. She does everything with great interest. It's been there for years. Still catching his breath.
Close. Getting closer. Getting warmer. Do you know each other? Didn't really answer the question there. How rude. それより手伝ってくれ。この段ボールをラボに運び込むぞ。And the Johnny Music's back. なぜ手伝わんのだ。いや、呼ばれとらんし。全員集合だと言ったではないか。I mean, come on, you, like, you've only come up some stairs. I'm sure they'll all be incredibly happy with that. And one of them isn't a girl, we've already established this. そういえばマユリ、この IBN5100 を手に入れられたのはお前のおかげだ。お前の情報がなければ見つけるのにもっと手こずっていただろう。そうかな。オカリンの役に立てたならよかった。It's the first time for everything.Cracking a code. Yep. She's not called Christina. Like I said. これはセルンとの戦いに必要となるのだよ。 The war against CERN, of course it is.表向きはな。何をしようとしてるの。場合によっては警察に突き出すわよ。警察だと。マッドサイエンティストであるこの俺が警察を恐れると思っているのか。それよりはるかに容赦ない機関の連中に追われ続けてきたこの俺が。開き直ったって無駄。何をしようとしているのか言いなさい。 At what point does Carissa just say, You are full of shit? Because that's
getting pretty close for me. それは後でゆっくり話す。それよりだるよ。IBN 5100はいつからセルンへのハッキングに使えそうだ。After you plugged it in. そうだな。There we go. First step. See, I knew that.Turbulent noise. Can I hear it then? ちゃんと電源ついた。まずこいつの使い方を覚えなきゃなんだぜ。そもそも配線つなげたりも大変そうだし、ちょっと時間かかるかも。サーバー管理者の ID 探しと同時進行は無理っぽ。構わん。ID 探しを優先させてくれ。できれば今月中に IBN 5100を使えるようにはしてもらいたいところだが。今月ってまだ30日丸々残ってんじゃん。さすがに来月まではかからねっつーの。じゃあマユシーたちは先に帰るね。お邪魔しました。お二人ともご苦労。助かったぞ。Oh, so close. I honestly thought that was going to say you're so full of shit there. But it's close, you know, means the same thing, I guess. Oh, so disappointed. That was so close to perfection. Is it just me, or does Kurisu actually look happy here? Kind of content for the first time ever. Oh god, another email. それで、とは？説明を要請してるんだけど、 IBN 5100とセルンのこと。では説明しよう。我が右腕であるスーパーハッカー、ミスター・ダルが。スーパーハッカーじゃないって何度言わせるん？スーパーハッカーのミスター・ダルが、セルにハッキングを仕掛けた。大丈夫なの？捕まるんじゃ。僕はそんなポカはしないのだぜ。いや、そういう意味じゃなくて。その結果、奴らが LHC で、タイムトラベル理論を研究している痕跡を見つけたのだ。これはマジ。何しろ僕が調べたんで。つうか LHC は実は9年前から稼働してた。え、そうなの？そしてミニブラックホールの生成にも成功している。うっそ。だったらどうして公表してないのよ。そこだ。なぜか奴らは公表していない。 LHC が9年前から稼働していたこともミニブラックホール生成に成功したこともタイムトラベル理論を研究していることもだ。それはつまり後ろめたいことを。Is he gonna make us check them?それはつまりセルンが後ろめたいことをしている証拠である。 I'm gonna check them. 陰謀の匂いがプンプンとしないか。 Or am I? I'm gonna let the text play out, I think, actually. 陰謀論を信じる気はない。でもあんたの言うことが本当だと証明されるのなら驚きかも。あのセルンがタイムトラベル理論。でもIBN 5100は何の関係が？セルンのデータベースに IBN。 Oh my word. すまない、ダルよ。説明を続けていてくれ。 I was gonna make me check the email anyway. There we go. Okay.
Have you found any leads yet? Nothing at all on my end. Been to a lot of stores, but none of them had an IBM 5100 on display. Maybe I should have tried asking. Anyway, let me know if you found anything, worker. Did you get a last email? If you did, then reply. Okay. Oh, I know. Let's set a schedule. We'll exchange information at 7 p.m. every day. How's that? Doesn't that sound like a good idea? Blah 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 blah. Yeah, she doesn't like us checking our phone. Please sod off. Beepity beep. それでどこまで話した？セルンのデータベースに IBN 5100が使われてるってとこまで。つまりそれが意味するところは、そのデータベースの情報を解読するには同じく IBN 5100を使うほかないということだ。なんでそうわかるのよ？とある筋からの情報だ。 I have my sources.研究をしているのか、確証が欲しい。ダル、セルンのサーバー管理者のパスワードを見つけるのは時間がかかるのか。ちょうどこれからやろうと思ってたんよ。半日はかからないんじゃね？というわけだ。それまで待つわ。You're just gonna hang around? もう夜になってる件について。今日は一度帰って、明日の朝また来れば。 We don't sleep anyway. いえ、待たせてもらう。一マイクロ秒でも早く知りたいから。いい心がけだ。もはやセルンに隠された陰謀に魅了され、知りたくて知りたくてたまらないという様子だな。あんたたちの言うことが、もし事実だとするなら、ふざけたことってない。セルンは世界最高の研究機関なのよ。そこが実験結果を公表せずに極秘で実験してるなんて、世界中の研究者をバカにしてる。もし事実ならだけど、ではダル、任せたぞ。25 kilos shouldn't have needed 4 people to take up the stairs, especially not something the size of a computer. Daru could definitely carry that by himself. Yokaro, 実験してみろ。あれ以来一度も再現はできてないのよね。過去へメールを送る現象。理由は把握してる。ちょっと試してみましょう。しかしガラクタだらけね。ガラクタではない。It is. It's definitely junk. お前はまだ知らないようだから特別に教えてやる。これは我ら未来ガジェット研究所がその科学力の粋を結集させて発明した。栄えある未来ガジェットたちである。 Most of them don't work. ここに保管されているのは未来ガジェット1号から7号までである。電話レンジ括弧仮は未来ガジェット8号にナンバリングされるのだ。未来ガジェットね。ちょっとこれってじゃないの？ I don't know what it is. 未来ガジェット4号機、モアドスネーク。クレイモア時代に似せて作られた瞬間加湿器だ。紛らわしいな。水を入れて電源を入れれば、わずか数秒で大量の蒸気が噴き出す。やっぱりガラクタだな。
Yeah, pretty much. Moad snake. Moad snake? The lab coat. Let go. Yeah, this is the pervy side of us coming back. That's not her name. かもしれんが私にしてみれば侮辱されてるとしか思えんぞ。おい、その白衣はラボ面加入記念としてお前にプレゼントしよう。もともと誰も使っていなかったのだ。気兼ねすることはない。<笑>あるいはその白衣は元からお前に巡り合うべくして巡り合ったのかもしれん。 Oh god. So nearly said the thing. I'm still not entirely sure how the table which was broken is now intact again. レンジの方は何もいじってないんでしょ。常時ターミナルモードにしてある。どんな設定にもできるのだ。市販されている電子レンジよりも無茶をさせることも可能だ。放電現象が起きた時はどんな設定にしてた。特に何も出荷時設定のままだった。バナナもらうわよ。 I'll take the banana. Bananas for all. それはマユリのものだ。 Oh, now it matters to you. You've been passing out bananas left, right, and center for days and days now, and all of a sudden, when Karisu wants a banana. だったらあんたに許可取らなくていいわね。明日新しいバナナ買ってくることにして。 Oh, now he's saying name subject to change again. Is it hot? By any chance? I think it was hot. It's hot. Maybe the microwave needs to be on the table. That's part of the mystery. That's how science works. ちぎられたバナナは電話レンジ括弧仮で120秒間を過ごした後、バナナの房へとゲル化して瞬間移動した。これは
120秒前の状態に戻ったと考えるべきだ。違う。120秒前の状態に戻るならゲルカはしない。It's a fair assumption. 唐揚げはゲルカせずに冷凍状態へと戻ったのだぞ。そのゲルカせずに冷凍状態へ戻ったっていうロジックも怪しい。冷凍されていただけでゲルカそのものは起きていた可能性については検証した。That also seems unlikely. 使用に関してはゲルカはしなかった。何も変化しなかったって定義すべき。この前の放電現象が発生した後、徹夜で実験した結果、キャベツ、大根、米、こんにゃく、メロンパン、ガルガリ君、カップ麺、いずれも何も起きなかった。液体に関しても同様だ。あの日は放電現象の前後で実験の成功率が180度変わった。放電現象前は全て成功、放電現象後は全て失敗。 Did we just break the microwave when it fell off the table? Is that the simplest explanation? ゲル化したものはフラクタル構造のようだって言ってたわよね。塩はもともと単純構造だから影響を受けないのかな。電気とどんな関係が。ここはタイムトラベル理論を前提に考えてみるべきだ。ダメ、結論ありきで考えるのは良くない。すでにいくつも実験成功例があるのだぞ。それを否定するのか。私は別にこれがタイムマシンじゃなくてもちっとも困らないから。そもそもこの小さな電子レンジの中でビッグバンに匹敵するエネルギーが発生していると定義するのは無理がある。放電現象の再現、それにフラクタル構造化の再現、どちらもできなくなってしまった理由があるはず。やり方は何も変えていない。設定も全く変えていない。実験対象も変更なし。それ以外で変動する条件というと、 It did fall off the table. 誰が観測するかだな。何よそれ。量子論、観測者は実験の重要な要素だ。放電現象が起きた時はここには4人いた。でもその前に橋田さんが1人の時にも発生してる。フラクタル構造化した実験時は2人の時や3人の時があった。私たちは2人ともどちらの現象も見ている。つまり条件は変わっていないはず。だとしたら、Have a banana. There are a couple of warm ones going spare. うるさいな。お昼から何も食べてないのよ。もう8時か。バナナを食うがいい。That's what I said. ただし、食べていいのはさっき。That's also what I said. 実験で使った食材は美味しくいただけ。あるいは買い置きのカップ麺があるが。いらないか。やはりアメリカ生活が長いとファーストフードの方が好きになるものなのか。カップ麺。何？カップ麺もらうわ。カップ麺をか。ちなみに味は？醤油味と塩味がある。塩味。それとフォークある。What a riveting discussion there. Is this a new bit of the room we've not seen before?
クリスティーナ、こんな時間までここにいていいのか。せめて家に連絡したらどうだ。連絡なんて必要ないから。何、お前の親は放任主義なのか。 I mean, she's an adult. ではここから歩いて帰れるではないか。まあね。では父親の件について聞こう。は？7年会っていないと言ったな。なんであんたが私の父親に興味持つのよ。お前がこれ見よがしに父親のことを口にしたのではないか。それはつまり、父親の件について相談に乗ってください、お願いしますというメッセージだろう。そんなわけあるか。 Quite a big assumption. よかろう。お前は俺の助手だ。助手の悩みには乗ってやらなければな。というわけで、張り切って話すがいい。どうした？あんたに話すことなんて何もない。そうか、分かったぞ。お前の父親はもともとは英雄だったが、やがてその身を悪に染め、今や帝国の幹部として黒マスクと黒マントを身につけ、広報を言っているのだな。そして将来的に親子で戦う運命に。もう、もしかしてすごく怒っているか？It's because you're a complete dick. 人の家族の問題を。そうやって茶化さないで。あんた今、私の心に土足で踏み込んだのよ。お、Maybe you should stop quizzing people on personal stuff, you douche.きったー。誰？やったのか？ミッションコンプリート。He never looks happy, does he? Show us this grin, then. サーバー管理者の ID とパスを手に入れたぜ。これでもう試管し放題だ。ヤッホー！ IBN 5100が使われている方のデータベースは？そっちは独立して存在してるわけで、今回は全然関係ないだろ、上皇。そもそも、そんな特殊なプログラムで組まれたデータベースじゃ、アクセスできる人間だって限られるっしょ。所長クラスでもアクセスできないっぽい。所長クラス以上の役職など存在するのか？セルン評議会ってのがあるらしい。ふう、評議会とは、いかにもなネーミング。いかにもって何が？ラスボスとしてのネーミングに決まっているだろう。Yeah, I feel the same. ダル、早速タイムトラベル理論についての情報があるか調べてくれ。オキドキ。前に調べた時、Z プログラムってのが怪しかったよな。それとゼリーマンズレポートだ。解くと見ておくがいい。そしてその目に焼き付けろ。セルンがしている世界への欺瞞という現実をな。うほう、見つけた。 LHC 計画担当責任者来た。これ
責任者ということはかなり重要なポストだな。今そいつの PC を覗いてるぞよ。 Z プログラム、 Z プログラムと Nothing。 Z はゼリーの略で間違いないな。ゼリーは J よ。 J-E-L-L-Y。 ケアレスミス、過去悪い。つまりそんな単純なネーミングのはずがないのだ。これには重要な意味が隠されている。間違いなくダブルミーニング。お、来た来た。プログラム立案日は1973年になってる。セルンができたの1954年。IBN5100 が発売されたのは1975年。I think you're overcomplicating this. Uge, JPEG かよ、ふざけんな。コピペできねえじゃん。テキストはフランス語じゃないんだ。いや、フランス語やらオランダ語やらドイツ語で書かれたものもあるお。中身は同じみたいだけど。時空の支配とそれに基づく歴史の破壊。言い換えれば、過去から未来までを含む委員会による完全なる理想郷を実現することは、21世紀に向けてのセルンの存在意義となるだろう。I think you're taking the piss. あ、そっか。マキセシって英語できるんじゃん？でかした助手！お前がアメリカに留学したのも、すべて今日この時のためだったのだな。 I think she's taking the piss. そんなわけあるか。勝手に運命感じないで。本実験計画は機密保持のため。Oh, maybe she wasn't. また臨機応変な計画名の変更を可能にするため、Z プログラムと命名された。Z はすなわちオメガであり、ヤーである。その名に意味、あるいは何らかの情熱的な精神を込めることThere is no name. プログラム従事者に不利益を与えることが推測されるためである。 Z プログラムは国家間の枠組みを超えた極秘共同プロジェクトであり、電磁波研究と同じく300人委員会から承認を受けた最優先研究事項である。 Committee of 300。 以後、セルンにおいて行われる他の研究のすべてはこの Z プログラムの隠れ蓑として機能させることが決定された。Z プログラムの具体的な内容は書かれていないのか。プログラムでは高エネルギーの陽子、陽子衝突を用いた時空間転移実験を行う。タイムトラベル実験。まさか
40年近く前から世界中の科学者を欺いてきたっていうの。俺の睨んだ通りだな。セルの裏には巨大な影が潜んでいる。おそらく機関、あるいはそれに準ずる組織だ。何が機関だ、この中二病。たまには真面目に話しなさい。バカを言うな。俺の言葉は常に真実を指しているぞ。 The stopped clock is right twice a day. つか、機関っていうより委員会じゃね。そう書いてあったし。300人委員会か。セルン評議会とはまた別のものを指してると思うけど、何を指してるのかしら。世界はあらゆる疑問で満ちている。お前たちが思っているほど美しい。話聞けよ、オカリン。聞いている。300人委員会こそあらゆる秘密結社、各国政府、あらゆる財閥の最上位に位置する巨大な闇だ。また適当言って。事実だ。嘘だと思う。ネットでググると。Because everything on Google is true. これまで人類はどれだけ繁栄しようとも時間という壁に突き当たってきた。その壁を突破することのできるタイムトラベル技術は人類史を大きく塗り替えるだろう。文字通りの意味でな。かつての核兵器と同じく神に等しき存在になれる禁断の果実だ。それを得たいという誘惑に抗うことのできる者はいない。当然ながら権力を持つ者はあらゆる手段を用いて手に入れようとするだろう。人としての倫理など神を目指す者たちにとっては抱きすべきザレ事だ。わかるか、クリスティーナ。ご考説をどうも。そこまでスラスラと喋れるっていうことは、あんたも神を目指してるの？この法王院教魔が望むのはそんな神候補どもの打倒、そして支配構造が崩壊した後の混沌だよ。法王院に聞いてるんじゃない。私は岡部に聞いている。俺は法王院だ。つまり自分を持ってないってことね。そんなことよりマキセ氏、Z プログラムの続きプリーズ。ダル、そんなこととはどういう言い草だ。陰謀論は聞き飽きたお。オカリンの妄想より Z プログラムの方が気になるし。Fair. ジョッシュ、続きを。頼み事するときぐらい誠意を見せろよ。と、プログラム第一段階、大型ハドロン衝突型加速器の建設および実用化。加速器については1959年に完成した陽子シンクロトロンからの半世紀にわたるノウハウ蓄積により一定成果を得ている。プログラム第二段階、リフターの実用化および調整。これにより2つ以上の人工的な局所場得意点の生成およびカーブラックホールの生成を可能とする。なお、ブラックホール生成についての情報を意図的に曲解させてリークし、プログラム本来の目的について悟られぬようにすることが必要である。プログラム第3段階、動物実験。プログラム第4段階、 Human experimentation。Nailed it。
なあオカリン、前にハッキングした時のこと覚えてるか？確か盗み読みしたメールに書いてあったよね。実験結果エラー、ヒューマンイズデッドミスマッチ、詳細は別紙ゼリーマンズレポートをなんとかかんとか。So they've got to stage four then. それって人体実験と何か関係あんのかな？ゼリーマンズレポートを探してくれ。マジっすか？マジだ。ただし、クリスティーナ。え？お前はもう帰る。なんで今更？ゼリーマンズレポート。嫌な予感がする。これを見たら、俺たちはもう普通の生活には戻れない。お前はその若さで。サイエンス誌に論文が載るほどの天才だ。有望な将来を捨てる必要はない。もしかして心配してくれてる？当たり前だ。お前は俺の助手だからな。助手じゃないって言ってんだろ。気遣ってくれてどうも。でも帰らないわよ。この事実を世界に告発しないと。ダメだ。それは危険すぎる。ビビってるのか？俺たちはこの陰謀を前にしたらあまりに無力だ。下手な行動を起こせば即消されるだろう。でもだからって。これは遊びではない。冗談で言っているのでもない。分かった、告発はやめる。でも帰らないから。気になって眠れない。後悔しないな。しない。ダルはどうする？覚悟はできているか？ま、Prepared is my middle name. Alongside Super Hacker.そもそも足がつくようなヘマもしないっつうか。よし、始めよう。Let's do this. なお、本作戦名はレーギャルンの箱とする。なんで北欧神話？北欧神話なん？きっとかっこいいからじゃね？そもそも作戦名とか言っちゃう男の人って。ダル、作戦開始。いい、開くぞ。ゼリーマンズレポート10。Hang on. 被験者ジェームス・マッカーシー31歳、出身アメリカ。 Z プログラム4、実験日2005年1月28日、13時05分。実験結果エラー、ヒューマンイズデッドミスマッチ。また
それかよ。超重力による無限圧縮およびカーブラックホール内の特異点通過に耐えられなかったと思われる。1921年4月3日ニューヨーク14丁目にてビルの壁面に右半身が埋もれるようにして死んでいる男が発見された。身元不明の男の死体は全身がブヨブヨのゼリー状になっていた。Well, there we go. That seems like a good place as any to stop. So, let us break here and where's save gone? There, save is. Overwrite, please. Butterfly effects diversions. Yeah, that's quite a quite a step change in the story. So, the effect we've been seeing in the bananas, including the fact that the jellified banana was being reattached to the bunch, seems to have happened with one of CERN's experiments, and returned a person to the 1920s and very obviously killed them, kind of displaced them in space and time and half turned them into a jelly. Yeah, so crazy. Okay. Interesting though, very interesting. Where is title menu? Title menu. But yeah, that seems like a good place to stop it. And I'll return to this again soon. If you have been, thank you for watching. And I will see you later. Bye.